world like nobody else. Do it to flip your head against me all the way. Nobody's better to the really hard to tell. It's your no. Oh, you don't know you're beautiful. Oh, that's what makes you beautiful. Na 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 na. Na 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 na. Baby, light on my world like nobody else. The way that you flip your head gets me all away. Nowhere is by. Bueno, ella es la mejor amiga de todas las amigas directioners. Como pueden ver, como pueden ver, ella es la mejor amiga directioner del mundo. Quiero que, por si quiero ser cantante, creo que ya vieron, dice, bueno, primero le puse, primero le puse, es que se traba, perdón. Yo primero le puse, le mandé, entonces le puse esto, Light la on my canción, world like nobody else. Do y it. le puse, así canto yo. Estoy ensayando para que cada vez sea mejor cantando y en tu opinión canté bien. Mi mayor sueño es ser cantante y conocer a One Direction y platicar con ellos y se hablan inglés por eso. Y Yasmin Oral me mandó, wow, cantas bonito. Y yo le puse gracias. Mi sueño es ser cantante y cantar como Zayn Malik. Y luego ensayo hasta sus notas altas, porque esas sí se me dificultan un poco. Pero con tal de cantar como mi DJ Malik, ¿quieres ser cantante? Me puso, ¿quieres ser cantante? Y yo le puse, sí, es mi mayor sueño, al igual que Niall antes de que entrara a la banda. Y mira ahora, es muy famoso. Ojalá se me cumpla. Y ella me puso, sí, ojalá y sí logres. Y creo que sí lo vas a lograr. Y yo le puse, gracias de nuevo. ¿Y tú qué quieres hacer? Y ella me puso, aún no lo sé bien. Bueno, yo le puse, pues ojalá y en el trabajo que quieras te vaya bien. Luego pues estoy grabando. Este video lo voy a subir a YouTube para que lo veas. Y ella me puso, sí, ¿cuándo lo vas a subir? Me dice, cuando lo suban me dices. Yo le puse sí, y así ya lo ves, amiga de Cora. Y ella me puso, jaja, ok. El título va a ser La mejor amiga direccionadora del mundo mundial.
le puse el corazoncito con dirección y puse wow, ya lo quiero ver. Le voy a poner espérenme. Uy, espérenme. Le voy a poner XD. X. Amiga de. Y bueno, la verdad es que para youtuber yo sí quiero ser cantante. Es mi mayor sueño. Creo que ustedes no lo sabían porque no se los había dicho. Y bueno, le voy a poner que no sabes. Que no sabes. Ay, es que esto no sirve, ¿sabes? Que no sabes, entonces le voy a poner eso y después que me contestará. Si quieren la segunda parte, se los voy a dar en el próximo video. Bye. Y esto fue esto. Bye. ¿Y qué pasará? Ponme en los comentarios. Si este video llega a 5 likes, voy a subir el próximo video. Bye. Los amo y suscríbete. Y dale like para que veas el próximo video. Los amo. Bye. Bye bye. Espérenme tantito, es que esto no se puede. Espérenme. Es que esto no se puede, o sea, no se puede, espérenme. Bueno, entonces ya me va a contestar. Entonces me va a poner ¿quién no sabe? Entonces me va a poner y ahí sí ya veré, ¿verdad? Bueno, espérenme. Ya me va a contestar. No lo quiero que vean, no quiero que vean. No quiero que vean porque se los voy a poner en el próximo video. Ya no lo van a ver. Ya, quítate. No lo pueden ver. Muchas gracias. No lo pueden ver. Ahorita esto está súper mal. Ay, esa porquería. Bueno, tantito, perdón por decir porquería. Es que se atrasa un montón. Ay, Dios mío, sí, ya sé. Entonces, perdón. Ya duró un montón este video, ya sé. Pero ya saben, si quieren la próxima, me dicen. Y ya aquí se saben a 25 grados. Y bueno, perdón. Ojalá les haya gustado mucho este video. Ya sea a mí también. Y bueno, les quiero aclarar. Sí, es cierto. Sí, es cierto. Les quería decir, mandar saludos. Ya no he mandado saludos, perdón. Y bueno, mandar saludos, ya saben a quién. ¡Ay! Le voy a mandar saludos a Janet Horan, la amiga que subí, ¿verdad? El video. El video creo que ya saben. El video. Y bueno, les quería decir. Mandar saludos a Sofía Reyes. Muchas felicidades, Sofía. Y a Janet Horan. Y ya, muchas gracias, chicas.